¿Oh? Hola, Cookie, te traigo un regalo. ¡Regalo! Tranquilo, Cookie. Toma. ¡Regalo! ¡Bien! ¿Eh? Uno, dos, tres. ¡Globos! ¡Qué divertido! ¿Y cuál quieres? ¡A mí! No, Cookie, solo puedes elegir uno. Uno. Tranquilo, Cookie. Un elefante se balanceaba sobre la tela de una araña. Como veía que no se caía, fue a llamar a otro elefante. A mi burro le duele la cabeza y Pelusi le ha dado una gorrita gruesa. Una gorrita gruesa, mi burro enfermo está. Más. 3. ¡Venga, ven a por mí! ¡Ven a por mí, ven! ¡A que no me pillas! De mi tío. Ia-ia-o. Una vaca hace mu. Ia-ia-o. Con mu aquí, con mu allá. ¡Bien! ¡Sí! Disfruta de tus videos favoritos de Cleo y Cookie en televisión. Encuéntranos en Android TV, Fire TV y Roku. ¡Descárgala ya! ¡Globos! ¡Globos! P. ¡Bien! P. ¡Bolera! Huevo azul. A ver.
más! Oh. S. ¡Bien! ¡Ese! ¡Molera! Oh. ¡Ah! ¡Ah! ¡Huevo rosa! Abin. Oh. Serpiente. Más. Oh. M. Bien. M. Moneda. Huevo amarillo. Abin. Oh. Mono. Más. Oh. E. Bien. Oh. Moneda. Fantasma, hazlo tú. Huevo rojo. Abin. Oh. Elefante. Bien. Animales, sí. P es de panda. S es de serpiente. M es de mono. E es de elefante. Pelota morada. Oh. Pelota verde. Oh. Oh. Pelota morada. Pelota verde. Pelota azul. No verde, azul. No, es morada. No, amarilla no. Pelota azul, azul mía. Pelota azul mía.
¿Pelota azul? Pelota amarilla, pelota morada, pelota verde y pelota azul.